Si la mention. Pourquoi ça frise toujours comme ça? Bonsoir, bonsoir. Voilà. Bonsoir tout le monde. Donc voilà. On ne se voit pas. Est-ce que vous nous voyez? Oui, moi je nous vois. Ah, Donc ça marche. ok. Donc c'est pas grave si on ne se voit pas. C'est même mieux. Un peu plus fort. Ouais. Un peu plus fort. Je dis c'est même mieux si on ne se voit pas. Alors bonsoir. Nous sommes ici en direct aujourd'hui depuis la boutique. Alors la connexion est peut-être un peu moins bonne. D'ailleurs, nous avons un écran noir devant nous, donc c'est pas plus mal, comme ça on va être concentré sur les textes et sur vos commentaires. Ce soir, nous avons une autre invitée pour venir lire avec nous, c'est Cindy La Rosa, et Nadia, qui est désormais une quasi habituée de lecture. Et la parole à Cindy. Bonsoir tout le monde. C'est bizarre de parler à un écran noir en fait. Moi je vais vous lire quelques textes d'une auteure qui s'appelle Yana Mori. Et le livre s'appelle Mama Shamana aux éditions Borealia. C'est un livre pour enfants. Et je trouvais les dessins très jolis, je vous les montrerai. Mama Shamana pense à la mer. Si longtemps que l'eau se met à goûter du plafond. Alors elle se souvient de la pluie. Et de l'autre côté de la fenêtre commence à s'entremêler d'épais nuages. C'est de la fourrure, pense-t-elle, de la douce fourrure d'ours. Dans sa tanière, l'ours se tourne sur un flanc, puis sur l'autre, et pendant son sommeil, il voit peut-être une femme, peut-être une chouette, au pied de laquelle l'eau s'étend sur des milles. C'est la mer, pense à l'ours. Je ne sais pas ce que vous voyez, mais... D'accord, je lis un peu plus fort alors. Un jour dans sa vie, Mama Shamana abandonne son fils à la nuit hostile. Autour de lui, la pénombre chuchote, le froid teinte et les branches épineuses de l'églantier crissent. Elle pousse un long soupir et s'en va, sans jeter un regard en arrière, pour ne revenir qu'au matin. Alors, le cœur de son fils bat 2 fois plus fort, 2 fois plus fort en lui, et se met à germer mélancolie et virilité. Sur celle des deux qui grandira le plus vite, il compose une chanson. J'en lis encore. Mama Shamana est née quelque part, entre le jour et la nuit. C'est un endroit étrange, où les jambes amènent ceux qui n'ont rien fait pour y aller. C'est comme si, à la fois, c'était la forêt et ça ne l'était pas du tout. À cet endroit, les arbres ont replié leurs ailes et se sont enchaînés à la terre dans leurs racines. Quand le vent souffle, ils tentent de s'envoler et la nuit, ils s'endorment, formant dans les nids des couronnes de tresses. Un jour, le vent persuadera les arbres de s'envoler. Un jour, leurs racines atteindront les profondeurs de la terre. Un jour, tu te réveilleras et autour, tout ne sera que silence. J'en lis un dernier. Il y en avait un au début que j'aimais bien. Un jour, Mama Shamana s'est vue en rêve. Quelques jours après, elle a remarqué que la forêt était devenue trop calme et que les étoiles dans le ciel étaient plus nombreuses. Elle s'est approchée du lac et a jeté un regard sur sa surface lisse. Mais là, sans elle,
le monde entier continuait de respirer. Sans elle, germait la semence. Sans elle, allait frayer le saumon. Sans elle, le cerisier à grappes fleurissait et se parait de toutes sortes de perles. Alors, elle a tout laissé là et elle est restée sur cette rive. Voilà, voilà. Mama Shamana, Yana Mori. Aux éditions Boréalia, qui font aussi de très beaux CD, de très beaux disques, et de très beaux DVD. Nadia. Bonsoir. Donc aujourd'hui, j'ai choisi une anthologie de la poésie brésilienne vivante. Retendre la corde vocale. Alors, je vais commencer avec Fabiana Faleiros. Le visage est la partie la plus expressive du corps, à cause de la forte proximité avec le cerveau. Lancé sur notre plus grande extrémité, un des doigts paraît un indicateur dans la main. Loin du cerveau et près du sol, telles sont les plantes des pieds. Ligne 5. Je pleurais de la poitrine et l'on a déjà détecté 1. Les pleurs du ventre. 2. Les pleurs du dos. 3. Les pleurs du poignet. 4. Les pleurs de la poitrine. Tous se déversent dans les yeux, car on ne pleure pas avec les yeux. Maintenant voilà, la larme dresse ses corps, la main, poignet, se tient à 90 degrés du plafond, les dos rondement arc-boutés, s'agrippe au ventre. 5. Les pleurs du public. Ligne 14. Je ne supporterai pas les pleurs du poignet une nouvelle fois. Je supporterai un frisson, ou d'écouter les chansons ou les oraisons mises en musique, les brefs, mais leurs très brefs refrains et strophes de cette chanson, d'une mer entière qui s'ouvre dans cette chanson à la radio. Fabiana Faleiros. Et puis, un autre poème de Ricardo Aleixo, Femme livre. Une femme nue comme un verre, qui s'est endormie sur les pages d'un énorme livre. Qu'elle lisait sur mon lit, une femme qu'on dirait entrer dans les pages du livre comme qui entre dans la mer. Tant elle a été attirée par ce qu'elle lisait, jusqu'à s'endormir. Une femme mère, une femme de la mer la plus noire et agitée au fond d'elle-même, une femme très cultivée, une femme aux secrets innombrables, une femme livre qui parle plantes aux animaux, à l'eau, au feu, une femme plante, une femme animale, une femme eau, une femme feu, une femme qui ne parle pas quand elle ne le veut pas, qui parle avec les yeux, quand elle veut entraîner ses yeux, qui parle avec les sourcils, quand elle veut manifester de l'étonnement, qui parle avec les mains, tout le temps, une femme qui dort sous les pages d'un livre, qu'elle a pris dans la bibliothèque pendant que j'attendais son retour de la cuisine à la chambre, et puis elle s'est mise à lire à voix haute, une phrase au hasard, puis une autre et encore une autre, jusqu'à ce qu'elle revienne enfin. Alors, sans ôter les yeux du livre, elle a échangé la reprise de notre belle heureuse et inlassable baise, en ce soir si chaud de décembre, avec quelques phrases lues au petit bonheur, après quoi silence, une femme qui dort, oublieuse, de tout ce qu'elle a déjà lu dans sa vie, une femme à la tête vide, des pensées, une femme qui m'empêchera d'ici la fin du poème de penser à rien d'autre qu'à son corps livre, que je touche, ouvre, feuillette du bout des doigts, presque tout entier déjà au fond, de la mer sans fond que maintenant les rêves dont elle va sortant belle, et comme toujours, sans hâte. Voilà. Au suivant. Alors, j'avais promis un extrait de La Ligne Blanche, mais j'aime bien ne pas maintenir certaines promesses. Donc, ce soir, ben voilà, je suis tombé ici à la boutique. Mon œil est tombé par hasard sur ce livre, Jim Morrison, La Nuit américaine. Et je me propose de lire quelques extraits avec la porte qui grince. The Doors. The desert, roseate metallic blue and insect green, blank mirrors and pools of silver, a universe in one body. Le désert,
Bleu, rosé, métallique et vert insecte, miroir blanc et étang d'argent, un univers dans un seul corps. Mélange bien arrosé de fumier et de lait paillé, connexion ténébreuse dans la forêt et la ferme, élégance comme un plat tout grouillant. N'en dis pas plus. Say no more. On en a eu pour notre compte, tu l'as dit, bouffi. Tu dois affronter ta vie qui, à la dérobée, se glisse sur toi comme un serpent lové, extasié. Bave d'escargot, tu devras affronter l'inévitable, un jour ou l'autre. Bloody Bones t'a bien eu. L'espoir n'est qu'un mot, quand on pense en termes de nappe. Le rire ne peut détruire sa drôle de sensation, ni satisfaire notre étrange désir. Des enfants naîtront. Bienvenue à la nuit américaine, là où mordent les chiens en quête d'une voix, d'un visage, d'un destin et de gloire, pour être apprivoisés par la nuit, dans le silence ouaté d'une voiture luxueuse, des autostoppeurs le long de la grande route. Cockpit, je suis vrai. Prends-moi en photo, il est vrai, pris. La réalité, ce qui nous a été caché si longtemps. La naissance, le sexe, la mort. Nous sommes vivants quand nous rions. We are alive when we laugh. Quand nous sentons le sang affluer et jaillir, le sang est vrai dans sa rougeur, l'arc-en-ciel est vrai dans son absence de sang. Attaque soudaine, poignardée, lacérée mais sans douleur, sans mort. Zone de silence, propulsée, étrangeté muette, prise de conscience si gênante pour l'esprit, pleine de vie, d'amour et de rire, et du doux souvenir de temps meilleur, quand nous parlions et que les mots étaient caressants auprès du feu. Voici ma forêt, une mer de fils. Ce troupeau de visions est ma flamme. Ces arbres sont des hommes, les ingénieurs, et une tribu de fermiers en repos dominical. Dieu, les réalisateurs, caméra, centaure, grec sur la flèche des grues, glissant gracieusement, mobile, silencieuse, vers moi, un clown bondit, dans l'œil splendide du soleil, un grand danger réside dans la courbe d'une cuisse, le doigt vengeur, Seigneur. Danses et réjouissances, l'été reptilien, de Reptile Summer. Ils seront là bien avant notre départ, les ardents au soleil sur le porche de marbre, alors qu'en eux-mêmes ils enragent contre la chaleur engourdie d'une ville envahie. Le royaume nous appartient. Voilà. Orage électrique à l'avant, pression barométrique 0, forêt, chien aux yeux bleus suffocants dans la neige, orage dans la nuit, survol des déserts, capitale de néon, étendue sauvage, répercutée puis étouffée par des anges, vol de l'ange vers la plantation de tabac, le relais routier demain. Prépare-toi pour la nuit. Les rumeurs s'éveillent, graduelle sensation d'apprentissage et de souvenance. Imagine un paradis au cœur de la nuit. L'un d'entre nous serait-il absent? La forme est un ange de l'âme. Le cycle cheval, homme, enfant. La musique, le sexe, l'idée sont les courants de la connexion. L'amitié sert de transition. Elle conduit l'âme loin de la stupide sournoiserie vers le soleil couchant. Travail accompli. Bienvenue à la nuit. Bienvenue aux belles et sombres profondeurs de la nuit américaine. Un homme prend le temps de mourir, déché de son ambre, traces boueuses de pieds de pourceaux, dans les camps avec leurs bûches noircies. Les étoiles tortueuses ont le chiffre de la destinée. Dieu, aie pitié de nous. Abandonne le sens informé dans notre sillage. Tu seras Christ au cours de ce voyage organisé. L'argent triomphe de l'âme. Dernier mot, fini. Un éveil secoue tes cheveux pour en chasser les rêves, ma mignonne, ma douce. Choisis le jour et le signe de ton jour, la première chose que tu vois. Un arbre calciné tel un oiseau préhistorique géant, une feuille sèche et âpre, compte craquelant dans la tiédeur de ses vagues. Les dieux du trottoir feront l'affaire, la forêt du voisinage, le musée vide et déserté et la mesa, et le monument gravide de la montagne surplombant
le kiosque à journaux où se cachent les enfants quand l'école est finie. Et peut-être tout dernier texte. The wild war laughs like an ancient spinster. La putain hystérique rit comme une vieille file. On te voit, vieille bique, retrouve tes esprits. Étendu, je délire, tu danses, silencieuse nubile, voulant être possédée, récits inouïs. Osez, Indiens, vous relever. Écrasé comme le prépuce sacré des peaux rouges, le cancer s'est déclaré avec le cruel coup de couteau et la verge endommagée s'est redressée à l'est comme une étoile en feu. C'était La nuit américaine du poète Jim Morrison. Ciao, ciao. Vous êtes là tous et toutes. On vous embrasse, Gwenaël, Francesco, Pauline et les autres. À demain pour la 60e.